Hanse Nokhum Chingrum kesengpon amei along Hanse pulote Hanse lo pu kachingrum mate kachingri angthek Hanse Nokhum atum pen bang pharo sose arat athengno bidi sore kachethan amo kedengpon. Karbi Karbak akhei along kurjon pulote kurpho aphai do binong. Bangso kurpho angbong pen ejang an ahemtun pulote Inghi akurjon henlo. Ejang pu asangho angbong pen jasemet labangso amei kepadopon lake Hanse pu akur ahemtun atum. Alanglitum Hanse pu adeng do-an isivet ahong klam along kedo ketha kachingri thekji aphan pura Nijang Karbi Anglong arlo Umaha Sarpo Longri aroi Amlong Minukur along Hanse Chingrum keseng amei kedamtang Jangmi niphai 11 arni padopon. Bangso Hanse Nokhum kachingrum amei kesengpon along akehai Andres Hanse aphansi meiphu anghoi pekponlo. Alanglitum kemang dam lake Karbi Anglong chot kali, angtan kaprek kaprek ahavar hapat along kedo kethakdun Hanse pu akur do-an isivet ahong klam along kachingrum thekji aphan mei along pen amat ardi dengponlo. Nokhum isi avaikang along kesung son suri amo do-an kacherap cheto seroipon thekji aphan bidi sore chethan chimumpon. Karbi akhei aron athepi lake kurjon ikdet le kachechini thekchot nangji lapuson kali. Keplang kephi anparta deng aphan anta chechiniponvek nangji. Hanse Nokhum ameiphu Andres Hanse pen Karbi Anglong Live athengno nangkapachinipon alamthe lapuson henlo. Karbi Anglong kedo lapen West Karbi Anglong kedo Hanse do-an kachingrum thekji aphan arong arong humriponpo. Karbi Anglong arlo kedo, mate West Karbi Anglong arlo kedo, la kadokave a-Hanse atum setame non kevangji aphrang pen abangke labangso kacherap kacheto mate la Hanse Nokhum pu apharman kapangtang ponji kejapon linji aphan nelitum arong arong dam pen nelitum labangso message chipithupo. Karbi Anglong Live apherangke Rongbong Terang pen karju, Nokhum alam jongsi langdamlo pulote nanglitum Hanse asor anihu mate a-ong ahokpet komatlo? Nihu ke Timung asor. Timung asor asong jir. Ai, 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 ai. Itum ke ahokpet Timung asor. Lasi halaso bang, pu bang achor chelongthe da ajoine si pu Chinthong pen vangve amat ingku alongsi kedo, ingku alongsi chepatat. Masi rong ingku puta adim do. Oh. Amat dak dokoklo, labangso Khatri tovar pan, ako ahut tovar pan do mati. Labangso tovar pan ahutsi, labangso korjang abangke, pining asomar ke supenso avedet. Swallow ta lain ave. Amatsi nini, nithom ta dunbom, dunbom amatsi ansi arjudet. Arjudet ajoine abangke kopi apotsi nangli ke swallow le dun vare. O neli ke, neli po ta sarolo. Apotsi neli ke rat hukum sudak ajoine si neli. Hanse asor Nokhum angbong kedamtang Jangmi niphai 11 arni labangso kesengpon along dhorom lapen hempi hemso pu alam pen thang kachephlak chephlekdam avelo. Hanse Nokhum atum kethom adeng do. Eson abangke Hanse Chinthong, adunthu abangke Hanse Nongpli lapen akebisi abangke Hanse Kiling pu atumlo. Bonta alanglitum angbong pini pen ke Hanse pulote Hanse lo pusi dengthiplo. Hanse Nokhum Chingrum kesengpon amei along pongsi kibut pen alanglitum ahembang arat aphan parjupon. Tangte to ilitum pongsi kibut arki pen langpon-ik sinang. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.